Itingisungduya apas pasam ite yurit na nigasa arag-rag sakit taray talong ay mo kinasamid nga isen isudat mangipanek-nek itinapudpud mo awet between tiyak sapa murmura ito'y puso yet niyag mo kadin day taranyag mo siksikala biyak ko diragrag saku aklunem katuy ayat ko ken karayu anang sa tao biyak ko ipangkadag mete kadag ito'y nga ununoy ko ken kaana sa tangayin kariken ka di kantun ngalilawen biyak kun tu tigdasen musyak ti ingkapayen anan sa tao biyak ko ipangkadak mete kadag ito'y nga ununoy ko ken kaana sa tangayin kariken ka di kanto nalilawen biyak kun tu tigdasen siya inka paayen biyak kun tu tigdasen siya inka paayen. Thank you.